ทุกข์ยากตัญญาอวสานสายสัพพังกุมหายกุมบังดูปรายอยู่อังวายฉนั้นสัมมาราชปัญญากันต่อสัพสัตจังกบไตรหายนุกไอเลิศในยืนจำนิ่งสาต่อไกรปอปิดพระคนไทยตกในวันเราเป็นสนาอันกลัวผู้ปอดสัตว์แต่จอดขัดได้โมหะเอาการเรียนปัญญาประกอบนี้ที่นิยมอาณาโมทีสนาโพธิสนาลูกอาณาโมทีอาณาโมทีฮัลโหลสมอาณาโมทีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยมบกรณาสุขอธิวันบนต้นกายกระทวายเวียจะจัดสุขุสุขุมไปในปัตรัยรอดเมียนพุทธรัตนะพอมรัตนะนึงสังกรัตนะโดยสิกรัยกรุณตัตตนันตรังมียังพอมติสนังเตสิสามิลงนับบนโตบนโตจอบทีอดพรมหนึ่งปัจจัยจะนักเกียรติเท่าหนึ่งเราเท่าหลวงพ่อยงสนาบมาเทียบถึงปีพระองค์เมียนตูในปีฤกษ์ก่อเสรียยันยักษ์สมัยปฐมเทศนาไปโพชาวิสัยเนียตรีปีทัดนกนงกรรมวิธีบนกบฏพูดกระบอกอุบาสักปูนเฮนหนึ่งอุบาสิกาชมห้องเด็กคนเจ้าใส่ปลอกอ้อบานปรุภูปิธิคูปุมรุปไปฉน้ำเนี่ยไงปกปูนโรยไงดอกโรยไทยสร้อยฉน้ำบวกอัตสักพุทธกรายตีปอนปรามโรยหกสักเราหนึ่งไงตีมาเคยปรามมาเคยผมมวยไทยตกลายฉน้ำตีปอนดอกผมมวยนี่ไอเราเนี่ยยอมกันนะบานลังเตรอาสนะต่อสมคู่หายถึงสมภูกาสมันโปตัลเย็นโยมพุทธบริษัทได้จุดนกเอาจึงวัดปีคือวัดมุ้ยคือวัดเตรียมแรงกล่อมไอวัดปีปีคือวัดไม่ชะมวันทัดนงนงคุ้มพวกเตี้ยวสลบเลยได้แทนตะเกียวไอยืนยืนนิดถ้าจะแก้วเลยจะล้มโดยใจเราจะผูลงจันทาไม่ใช่หรอกเลยนะเดี๋ยวนี้ลงจันทาสมัยโพธิสนาฮะเลยไอ้ตอนเราไปฝึกนี้ลงจันทานั้นสมัยโพธิสนาต่อเดียวนี่ผูทางจะแก้วอยู่สระอังโคบไรสระอังโคบไรใครจะแก้วมาดิสตรกตรกต่ำได้ตำตามพุทธเยนโยมโนตีนิไอสกอลักมาจะมาให้ปวดมาตลอดมาสมัยทีใบต้องมาสมัยนี้ไอหลุดครูลงจันทาลุกมุ่งนั่งลงนายมอด้วยโยมนั่นแหละเดือดลุกมุ่งนะถึงมวยไทยมวยนั่งเดือดลุกมุ่งไอเยนโยมสอบรอดทั้งหลายไอ้เล้าเคยทานยืนยงสับรอกรอใส่บานยืดจอมเพื่อเกิดนมัสก
เปียทำไม้เมียนในทำเมียนอ้าเป
เปถาอุเมียนในถาใบหน้าสูงเปรียมหาไทยนิมนต์ชีพเรียบสาธุอุสาวตามวิสัยเจดีธาไม่ได้เปถาเมตตาใบตานั้นไปแต่เอาปัจจัยการณ์นั้นส่งเอาอย่างนุ่มเทนั้นรุ่งเย็นจะได้เปถาไม่ต้องเมียนได้จะได้โดยจะได้ปัจจัยที่ส่งวิสัยเจดีธรรมเตมหาเทระไงในบาทเธอปนออยไม่รู้ไอ้มึงไม่ไม่เนี่ยไม่ชาวเชียงเอาซูมเปียทางไม้เมียนในตัวมาไหนปัญหาธรรมะหลอกมือกีบของห้องเฟซบุ๊กครูกีซูปัญญาการการกีซูท่าเอาเมียตาปลายทางไหมอดดังห้องหูใบตาปลายทางไหมอดดังห้องหูเมียนในเมียนในทางไหมอดดังห้องหูตลอดเนี้ยสู่เอาป้าป้าเมียตาเมียในทำไหมไม่ไอ้นั่งไงจะไปตาเมียในทำไหมไอ้นั่งไงอ่านดิบหลงงมเป็นตอนเราไปเต่าสลาครูสัวนั่งดิบครูสัวท่าเมียตาเมียในทำไหมเขาไม่ไอ้นั่งไงจะไปตาเมียในทำไหมไอ้นั่งไงอ่านดิบหลงงมเป็นกันเนี้ยนั่งไงจำปรังกันเนี้ยbằng dây dây hưởng hưởng luôn đấy bên dây hưởng mà hai thay quẹt má đấy anh đấy anh má mình được thiên đây đây na mùi đâu cái anh ấy này dây không video clip đó bà hai chia mà để ti pin để ti đàn lơ rư nó ngóc hai riêng lai vừa không chờ thiên mùi đông chân hà nhìn nhóm bên đây cứ đông chân hà đấy mời nông YouTube mời lấy đấy bên đây là quay đông chân hà đấy bên đây mời nên là tam dù thu tam về số bốn nó còn là nặng bạc không biết na chê má chết ngọt còn là chê má đi ăn bay đòn mình không mà ta nó chê là cho thăm dòng lòng chân ta tên nát thì chê tên nát thì chê đòi chê xuống đòi chê khăn bách đi luôn xuống thế đấy là lâu đi bò đi dài cả lại nâng việc thăm mai việc ta đi bài thờ sợ tây nè รักอานุกูลสลายกูลก็เท่าได้ไอ้ใบหน้าปลายขบรอบเนี่ยรักษาอานุกูลไทยรักษาเบียดน้าคือเนี่ยสลายจะสนับเชียงเอาพบตัวที่เอาพบก่อนกาเปียด้วยนะกาเปียแตงไม้กาเปียแตงกูลปัตตาปอมาตายมันก็จะสลายสนับเชียงเอาพบสลายกูลเอาพบสลายกูลđau ở bụng ấy, mình sâu chỉ sợ lạnh lăng của mẹ, ta bà mẹ với chị tu tới cứ sợ lạnh côn lăng chưa đâu được rồi, hay đó là côn người to non mà với sợ lạnh mẹ còn lăng chưa đâu này, chồng mẹ nên nhôm nhôm phun phun ả tiêu, thì mẹ nên phun phun ả tiêu để mua gặp nào tiên.ta muốn tham ăn một tên nó buộc ạt tiêu này nó đông đông đấy, phần tàu luôn tiếp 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 thay trên pin lại con nước ăn nước thay con lại nó trên pin đang công phơi lỗ đau om nó, cái nó nhiệt nhôm lọt món mò này, phần nhiệt nhôm có lấy một tên tặng nhôm anh nó tụi tôi chúng ta, rồi dùng anh cha hỏi ý rồi nhôm mạc đi, cái nên còn nữa không?Việt đôi mà thấy tôi quay kia xong nhôm cái tôi mua thật ma xong xong tay cụ bị thật ma không tôi cụ bị đang đang mấy sọt chất lô tôi bị ngọt không mấy mà chân đó cái mà ha thấy mấy vô vô chứ mà sao rủ lấy vô mà nếu lòng chân khá đấy rồi đấynàng xôn bay đẹp côn sờ lạnh những co sờ lạnh mai trên âu này à mấy ban sờ lạnh mai trên âu xôn lui mai ban sợ chưa xôn lui âu âu xôn mơn miền nè còn một kỳ một ai vô đi bón ta chứ còn tía một kỳ một ai mang cái đấy âu với bằng miền âu nếu như âu luôn được tay luôn chứ đó mai mai xôn pin mơn nó ta đây nè tàu lên tàu nó cứ vô pram mơn bạn nói câu hỏi tăng lên là pin anh ba rồi
cái mai nó cũng lật đỏ con á. Phần mai nó đúng đấy, mình mai nó đúng đấy. Đẹp đi thì đẹp thẩm thấu con thế, đẹp đi. Cái đấy. Chẳng bàn ta tất chất sở lại nâng cư. Khóc nê. Ấy bà câu chú ba nhà ha ấy xong rõ tất nấy có mai làm chiếc ta. Cái đấy. Đôi thà câu nâng ấy người ta ca ca hay hổ xì pro nhưng nó mai nó dụng chừng ẩu. Ẩu dụng chừng thế. Và ban bay hổi cua nổi mà liếc nó xí ấy nó mang dụng chừng ẩu. Ông thằng ta cao luôn đấy, mình ông thằng đấy đấy. Giờ mấy con thằng ta cao đấy, bán thằng đấy khai ta đa đi đấy. Đã khai ta đa đấy, xin đã thỏng thấu đấy, đúng không? Một mẹ thỏng thấu. À là biết ta, mình với ta mơ xoay lên từng ngọt trước ngọt mình đấy. Rồi khơi mình luôn, với mình khơi xua nhôm, nhôm mặc lô mà anh xoay nó, bân hủ ấy. Mới chồng tình xăm sao còn lô. Nếu. Rao vô con đó. Cho mà ta tất chất là lãnh khóc đi ngay ngon á. Tất chất tôi tôn chiêng chiêng hợp phục. Nâng mà rưu ca hào thầm biệt ta. Biệt ta cái bài thầm mà rưu bài ta sợ trây nè. Thì châm bay bạch rẽ xa nơi cô bổ rõ. Biệt ta bay ta bài thầm bổ rõ nè. Thay là xa nơi cô. Biệt ta nó chỉ châm bay bạch thay là xa. Sọc phút dục cho tục đạc bay ta cứ nè thay là xa. Thay là xa, bây ta nè thay là xa, mai nè chân châm bây bạch thức non. Thay con mình ơi miền chọc. Sau cùng bạc chàng thằng ơn tức chất chi mai chi ơi. Nhiệt nhôm chi mai kê chi ơi kê tâm cho bạc chi là thầm mà. Thì bùa thầm mà mình thọc miền bộ quân, mình thọc miền con, mình tăng lương năng đi. Ây mà hà thái bạc miền bộ quân hay tổng miền con đã gây gòn mấy nhôm. Bạn lý lít cũng loan thế đó. Mình toàn miền của con đây mà non ấy. Tớ vậy tay mới nó hiểu sao bọn anh ngọt cô. Và tớ dùng bộ tăng kịch mình, chân mình khỏi nó lô còn lọt chắc. À thầm mà nó còn lọt chay. Bây giờ mà nó dễ nè nè. Bây giờ mà nó chân. Chân nhưng mà nó còn lại chắc loi. Rừng mai, rừng ơn, rừng bần năng tê. Mình bàn thì chắc ba đấy bị buộc. Nhưng mà na nó dùng tay thơ mai cái ông kia. Mình sẽ lời bàn bà mang bà nâng hay bà sân chỉ xuống trên cơ tiết món xuống mà chọc xuống bà rọt tầng lên đi môn. Chỉ niệm sở phụ. Thao vừa xót quan thì sai chỉ niệm sạc côn được hoặc lớp tư. Bà mạnh mật đài nâng chả ra kia mà phục nứt. Thao vừa sân bà hơi chìa cả dùng sạch nâng tư mật đài nâng dùng chả ra kia mà phục. Con là nhóm cả ná miên cả người ngon lương sự trái biến ta phép một bài chai tụ phụ con mới nhất. Thật tổ lừa con, là người ta con nâng người trả ơn kiểu thế. Rư co về tiền kiếm thế, rư co về mà thế, áo vừa sáu sổ vì sai chân đi. Hoàn tê mà hà thề ra à lương con nâng lương kê tha ông trả ơn kiếm mai, sổ vì ngon kiếm. Ông trả ơn kiếm mai lưu kê tha. Lưu việc tha nâng âu tràn trường mẹ lâu lông chẳng tha tha mà đo mứa thơ. Rồi tràn lưu việc tê chiêng thế nhé xong vì sai chân nì. Nên đông đá lưu việc tha tha toàn kê. Xong tha tam tê ở tình ác đạp hò mà mứa nhận dung đạp hò mà mứa xong vì sai chân nì. Thế nào bất chìa bất cái tay mê nhung bất khổ buồn lúc con. Mình thò mà ta đã chụp mà xa phi xa mũn tay nhạc mai trong liên đạt. Hãy lâu muốn ao về chuột nên nó mọc đanh lâu tầm này thì tầm nào nó phải mình tục một ở thì mai thì luôn nhổm và là lâu xa bật thôi chứ và mình đang thật trâu lưu khó thì đường con miệt ta bay ta nó còn lưu cái thá con mái miệt ta đọc quy hay con ông miệt to là một thầy mui lưu cái thá chắc là phần nhẹ thá nó ngọt bàn thôi. Nhưng mà anh con toàn đấy lòng chẳng hà đấy mà con con. Được ứng không mở. Như mình dùng mạp đây mà mở. Cái đấy. Em mà dòng mày ấy con chừng ôl bút ạch má. Và chừng ôl bút kìm ôl bút ôn hàng đấy đó. Cái đấy. Anh ấy biết cái thà. Ây. Mày nó tỏ sốc chết. Không bù chết ngót bàn cùng đọc bì ẩu lúc. Mình thơ dây quá. Chúng ta một khuôi cà phê, một khuôi thập cà phê, cái một khuôi dễ tao, cái cô lại đòi mà phí mùi. Vì hôm nay không biết,
miền Âu láng xôn bay pháp ở Huế về chạy mấy cái chạy là bảo hầu mình nhỏ còn Âu khang ta cai vào luôn đấy còn tham ăn được trên như ra coi trên như ra bà ta xin cái tiêu xin bài tất cả bị chọt mình anh ấy người bất ở đây lên đấy là xin bài xin hồ cứ bị chọt mình đừng trả nó với tổng non ai bắt cà phê tham ăn chứ ọt lên bao cô mẹ tôi con hay cà phê hay con hàng tí thì chặt mình chặt bia ở đây lúc mà đo chén nó pin của mình nên tay này xuống ngon ăn cà phê anh đừng nói tiền hàng là cay lúc tê miệng khăn ông cô bia nó tam tam ba hàng lòng dân tha bây giờ như anh lên câu được câu ấy thế ấy cũng đó là một thầy mui mẹ na thì chưa nhiều ai mới mai mai bà không cô cô không bà cao cô chụp sạp chụp đuôi hay bằng bàn cô đọc tí hay ta đấy không nên cả cài gió hay đò mà phì mũi hay dê dê sọc chặt đấy ơ dê phun say cái đi đấy phun phì mà đang hay sọc chặt đấy chứ sọc chặt đấy à đấy bà ở tàu lốt tấm đấy chứ đấy không cô cô không bà cao sân ấy cô bằng là đọc phì đó là ta nó làm một phì mùi nên ban đòi chân ta làm con gì ngắt ngắt cái vật mà đọc lưu và tha bà đẹp được tha chân thấu ơi thì bà tha bà đẹp tha luôn bà tha bà đẹp tha nó thấu ơi dân bỏ một phì mùi nó cứ dân chăm sóc chăm khúc dê đi xây cái ông cha xây những tưởng bọc cô cô hay bà cao cô là bọc phí nó xong một dê á dì bạc bọc nạ nâng tiết là ta tàm bọc nâng vấn nó còn mình sâu tục chật vào màn đấy dì ông cha chìm dì tôi chắc ông cha xây ấy chồng nà lưu dì mạch ban ấy thai dì nâng mình bọc bạn chết mùi chọc mùi à lâu một bạch cô một bốn khai bọc ngay á ai bà tam sa tu phê cái kỳ tha tiểu lúc tay lọc chiêm kê bọc thất cứ cuốn của lô ngờ lạc à lâu bà ta chồng nắm thôi tam dây ta mặc khai bạch muốn khai tọc ngay dục đông mò ta bay của lô ba nè dù mà cho chọc nè khá bao phú hạ ta ta cho ngà đây ta cho ngà chôn ta tục tích ta cho ngà chôn ta con ta con hàng quân dễ tao lúc ta cho anh quên dễ đau mai lên cái cho nó nhiều mắt mình đấy anh quên dễ đau đây cái cho nhớ dễ đau một quên cái cho con tại cho nó hốt mãi sẽ ấy là bậc hai cùng ngọt mùi ngọt bậc hai chôn tất là lâu từ ai ra từ lặng của dễ thì bậc cái ta ta một cái chú mũi mình lâu còn cái càng chơi small thì ai có tôi càng chơi thì dương vậy tôi càng chơi ta cũng là ta chăm bảo hộ ngọt liền ta chăm bảo hộ lúc có chăm bảo chăn nghe chúng ăn nái dê ruột dê chân lên chơi dê thì tâm dê dê còn chơi ly chơi luôn hùng mà ha ấy còn chân anh đầu quạt cái còn cay với cay sọt nó vô một chân quý cay món nó dê đó chúng ta tên vô một phòng của phòng xa nó thăm luôn mấy tay tên chê nó mặc áo mình giữ tên mê nó luôn soi tư soi tên ra chúng mặc đi em hà thái thì coi chấm đi tên đi nháy em vui sẽ đập vào nụ thái em đó rồi mà nó là dùng happy rồi mà nó ấy hơi chua luôn nên nâng chân cọt một sọt chùi cá một con mà ấy chứ mà mắc bơi ta bỏ bòi chứ ngay bị chê vì chân ăn tam thị chê đi vẫn chùi cá ta bỏ bò xì on vô chân ăn kê với cầu tục lại tục cót lơ ngay bè ngay là hơi vô tối rồi tâm thử cái tâm thử cho nên cái xì tạc mùi phi đó chùi cá con prắm chân ăn prắm thì vẫn muốn gì là ngay bút đôi dây con năm nhất tâm sai dây nên bị chùi luôn không rồi anh ấy cứ sáng sai hết nâng ngày đấy thì mình ngày mai mai thì bắt ta bật bè sa ma sam phút bỏ ông sầm tay một chơi huynh nhôn bị cha nè chơi chồng tâm thầm nghe ta bay ta con bỏ mang bỏ mát nhôn sẽ đọc một chơi huynh con sầm tay một bình thiệt thà ảnh non tạ cun ảnh non tạ nó cứ khuyên phi bổng phật ảnh nó tăng mai tăng ông
ăn đi cặp bậc cún cún trang chiềng nay chiềng non ăn sầm mẹ cún cún ăn miên ở vay từng sma ăn bà làm ma là cún cún rót làm ba còn ma còn ông này bè lột thà chân vinh ai bà tha ta thay chân ban mà phi mũi ai dê đọc phim sọc chất quay đi ở giang mộ ông đâu ăn ma còn đồng thang bay đây vẫn đang kêu bay chạy tha quân miệt ta đọc phi quân bay ta mà phi mũi đại chạm bồ đàn cho nam này dê ní cứ kê này dê rồi biết quân là thiết quân là thua thằng này tuần tuần khang tật tật liều liều quân mai rừng rừng khang ông kiểu rõ ở chân tê cho nên bà tham tâm cái bà làm dụng tập con có dụng bìa rèn cá lâu nó bìa rèn lớn nếu cái hào phun bìa rèn cáu sốt lượt tái khai còn bột khai cả đà xa muốn mau lượt tái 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 tròn cọc thùng nó màu mà đồng nè đồng đấy còn đang là lượt tái nên nè ơi về từ đây mong nó còn à mau xa muốn nó mau bàn vững hôn với tay tao vững tay bên đó còn ngày đấy đang xa lắm đang xa đấy mà thế rồi vào một tháng dương nông ốc đấy và lọ không có ốc ấy bạch đâu bạch mạch đâu bạch ấy rồi anh đâu nâng á cái đấy thì lâu nhất khi nhung thần em còn là bò đầy dài bình nắng hay chùm là anh cô bạp nhiệt nhường cho mà đừng đọc pi mà pi muối nó to với mình không đá với bạn là tao với mình trong anh ấy kêu này dê con là thiêu con là thô con bất bà có cứ rọt bằng bán và mang bằng ốc nhưng nhiều người nay trả lời và kêu từ năm ngày và sân chỉ miền chậm nói lường luộc hoặc hà chẳng ná bè mà hà thái còn bình bằng thái sông nhịp món tù tu nghiệp xả phục ai lâu đến từ con đến là non ba bị sai thì đây là con đến mà thực hiện thế tại một sân ba kia con là thiệt miền này thật học đi và đại nó sẽ đọc phi tại phục nó to là một cây mùi nó chân chân được chết ao giờ vừa sau là đôi khi nắng thôi ca tha thì bay cùng phục con là thiên đọc đi được bọn là đại nắng ta miên từ đây tôi mà đây ao vừa sau không bị sai cho đi ô ta thân yêu thật tất trọng bà lâu một đó kia đó chẳng là nhung thơ mấy bờ tôi được kia nụ thái ban này lời chẳng nhung đến ban này bảo thật nó mình ai lâu nít cũng là thiệt khang mà đai nó kia lọt vì bọt tăng bảo mắt xe mà hàng slap bộ bộ tu xe tô nhưng mê tô lành khóc à sổ tực nên việc sang phải nếu khi lâu tự mất trong khi đặc càng tự sống bó lẽ thì ta tự cảm ơn một toàn tệ tự mỗi à năng khôn khang mai xôn đi muộn cho riêng riêng một khi nó tục thời nó thấy cho một khi mua được khoa học cục nó tâm nhiên thực tây tôi có đấy ở vì gió không bị sai thì nhiều kiểu rộng tăng pin kê xa sọt lô mê rô nè khá là chọn toàn ta không biết tại cháu sẽ bay mang sang sang là hào rộng xa thế chắc là thế mạnh nhé cụ không chẳng mẹ càng tí ảnh dàng bay đồn dạ là năng trăng của lô mẹ càng vừa bẹ càng bẹp bẹ càng bẹp bộ khá sang sụt toàn tăng của viên thông toàn tăng của viên tôi tới đây hạt mấy cái sang là hà chạ hà năng côn âu bòm chư tù tù âu dùng đi bòm chư liệu miệt nhôm sao phở rớt tầng lái cư côn nọt thiên được bọt mặt đáy nó miên nọt phi nó vần thầy côn phở rớt bò cục nóng côn nọt thiên được bò cục nóng miên đi xa một thầy môi hai mấy bàn kia thì chặt mặt đáy nó tôi kia thiên tiếng hầu cục nóng tôi chỉ thiên tương tôi bật thầu quýnh hầu xó không bị sai cái điều khi bố mai nó có bà cài học tốc ai ông bà cài hô cạ xôn như ngon chơi thì liệt ở sáu ba vì sai chuyện liên tha mặt này nó bà cài học tốc ai quân cái hà được quân rêu rêu nó ai ông nó tu chết là bỏ rừng ấy ai tu chi ở cục nó chết là bỏ rừng tâu nó thiệt rừng của mình tâu ai lắm xong ao được sáu vì sai chuyện liên tha thiệt rêu là qua mặt này để mặt này tu chết thì xa nó tao nhiên à vậy thế nào tôi giáo sông sai cho đi à mà bà chọn mình tên nó nhiều mà mai cho chơi say cái rêu rêu bà tan nhưng mà na smán rêu rêu đôi chưa bỏ học phải chém đã co chỉ tao mà nó rêu rêu còn thay một tức à
นังปานคุณก็ตั้งเหรียวเรียวไอ้นามุ้ยบัดอาก็ตบซาเกก็ตกายเรียวบัดเต็มตรายเกวินโนจะปัดหรือจะปัดหรือเรียวหัวตานาละอ่อนควาตับปีโยนโนสเตียบหรือสเตียบหรือโน่นจนกาวดอกปอกเต็มงอกโน่นไปใช้ยี่วันนั่นก็ตกายเรียวกันนั้นไอ้บัดลุยวิ่งไปตุกอะไรนะก็มันต่อเรียวยัวต่ออ่อนอาจจะไม่ปานมาแต่หาคนเรียวเรียวส่งมีมอนจะเรียวมันไม่ใช่ไอ้จ๊อเทียนเดิมของผมมีไส้กล้าอบซอสโซบิไซอยู่นี่แหละแต่ถ้ากรมประกายสู้กรมประกายสู้เรื่องหวังอ่ะถ้าสู้ลองการค้าถ้าสู้เตาเถอะหมายโจจะเร็วเร็วเอาโจจะเร็วเร็วดูจีอัมมอนในวันนั้นบอกมาตาเต้เอาเวซิมก็ไอ้บอกชาวเอาตาเต้ก็มานั่งรังตัวไอ้ไอ้น่ะจังหารังรังตั้งเอาเลยไอ้ตัวจีใส่ไทยไอ้ก็ไทยไอ้โฮเต้นั่นแบบมึงไงนั่นแบบขบ้าละรังรังอ่านรังเอาตีนนั่นแบบจังตัวไอ้จูนก้าตาผ่องหงอาดาเต้ดอกลับไปเลยก็จะเอาไอ้โฮขบ้าไว้ใจอยู่มวยพุ่งเอาโฮตายแล้วไปผูกกาวก็มวยต้นเอาแผลตาก็ไหนคงซีครูซีกระบาลก็ซีกระตุ้นเชี่ยหายตะเมียนซ่าจะน้าแต่ฉันเราเป็นปลาประกำเอาตอนหอมเราเอาจ้าเอาคงหกกระดาษก็เอาคงหกอ่ะนะอันนั้นตุ๊กเอาโลกเอาไอ้หกกระบาลแล้วใช้สมุดพูดนั่งไอ้ซองมันก็หวยเล่นจังนั่นโอ้เอาเลยตายไปเผาไว้เอาเลยโจ้นั่นจังเมนนั่นจังเมนน่าจังมันเจ้ามันกันนั่นจังเรื่องนั้นคางออกปุ๊บเอาแต่เรื่องคือปุ๊บตรงนั้นนั่นไงคือถ้าจับก้อนนั่นก็เรื่องกาเงี้ยก้อนนั่นเรื่องม่วงตั้งปีกาครุกรองบอลเงี้ยปีเมย์ครูสาคือปุ๊บนั่นตรงนั้นคือจีเมย์ทุ่มแต่มาตอนแต่เรื่องไปใจคุณนี่คือถ้าต่อตามกาโยนเคยจะระบองเนี่ยปลาจะระบองมนุษย์ยืนจมลอนคราวเตปัญญาบาสเพียวเปิดประกอบคุณเมตตาใบตามันอายไปใจถาหมายปัญญาเอาปัญญาหมายเรื่องเอาตัวหมายตัวเอาเรื่องนี้มันใหญ่จังการได้ปัญญาดอยซาแต่ยังศึกษาคลับติดตามฉบับปูนปลายปานเสียงปานจองกรองโดยจีรุงคุณเมตตาดอกปีใบตามันพีมวยนี้ที่กรองแต่เอาเยี่ยมพิจารณาจมพุกคุณเทียบคุณโทปัญญาปัญญาเต้นังไอ้ขยมมันได้ชลายปานประมาณปานได้ไอ้บะมหาไทยสู้ไอ้เทียกอสู้มาจ่อขยมมันได้ชลายรู้เจอชลายประเกณฑ์ได้บีบรูไปชลายมันรู้ที่เวียประเกณฑ์ไอ้ชานเวียเนี่ยส่งไปมหาไทยนี่วนซ้ำเยอะตาผู้ยังเอาโซอนุเทปานวิสัยเนี่ยตาจมปุกคนหนักเทียคนหนักโคนั่นไหมมีในทาหมดใจนั้นมีต่อปีจังพุทธเจ้าทาเทียนนาเรียวเลี้ยวตื้อหยุดเทียนหมดใจโดยซาแต่หมดใจนั้นคือเปรียบหนุกจับตุกทางมันเอาเทียนดึงมันจานได้ผิวฟูการนาบดซึ่งหยุดเทียนถ้าดึงมันจานหมดใจนั้นออกมีตึกต่อทำไปโตเบาดึงเนี่ยยังมีในทาหมดใจนั้นมีเทียนเรียวมันจานเทียนของปุกโอแต่ยังเมียนตึกดอกนั่งระบายจนโคนโปรไฟหายมวยต่อตะเกียบเต้าเอาปกเทียนตึงครั้งคือเมียนกำลังเพื่อการดีไซน์สอบปัญญาเมื่อหนุ่มเทพบาลดีไซน์ทะเลจังหายมวยต่อตะเกียบเย็นปีก้นก้นนั้นจังเยธาก้นตะเกียบนี้จังเยธามาได้เมียนแต่ดอกปีนี้เอาซาเต้ในเย็นปีถนอมพูดปุ๋ยเย็นเนี่ยปุ๋ยเย็นนั่งเมียนในธรรมดาเมียนตายดอกปีเดย์ตายเอาพกนั่งเมียนหมดไฟบุยถนอมอย่างเย็นยังนะใครไม่บานเช็ดบนเส้นที่มาตายนั่งเมียนดอกปีได้อามาตายนั่งเมียนหมดไฟบุยได้เมียนในจะสับไม่จับประเดี๋ยวซ้อมที่นั่งออกกันเดย์ลอยซาเดย์ถนอมปุ๋ยเย็นนั่งจะรักคือปุ๋ยนั่งมันหมอไอ้จับประเด็นสามทิศลงไปหนึ่งมาในจังเอาปกน้ำเมียน
ថ្នាក់ពុះ21ដែលបានមានកម្លាំងច្រើនហើយច្រើនជាងម្ដាយញាតិញោមសពរទាំងឡាយហើយនិយាយពីគុណដោយអនុខេនឹងបានវិស័យជំនឿថាហើយមាន4នោះអនន្តគុណអសញ្ញគុណបរិមាណគុណនេះណាអនន្តនឹងប្រែទីកាលដល់នោះខ្ញុំករណាសូមឲ្យអនុខេនឹងធ្វើការវិនិច្ឆ័យបោះស្រាយពីគុណម្ដាយនិងគុណឪពុកនឹងបានបន្តិចមកមើលសូមវិស័យជំនឿផាន់ទេមហាធេរៈបបពុតលោកគ្រូវត្តពេធនបកែសួរដល់ចម្រើនរឿងគុណមេត្តាបៃតានេះគុណនេះឯងគឺកណនីមិនបានប្រមាណមិនអស់ទេក៏ប៉ុន្តែដោយខ្ញុំកណាបានឆ្លើយប្រគេនថាអនន្តគុណអសមគុណអបរមាណគុណជាដើមនឹងហើយប៉ុន្តែគុណនោះបំប្រួយឲ្យខ្លីសង្ខេបនៅមាន2យ៉ាងទៀតមានជាតិគុណនិងឧបការៈគុណជាតិគុណគុណគឺការផ្ដល់កំណើតការបង្កើតឧបការៈគុណដល់ពេលកើតមកហើយចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាណាអញ្ចឹងទេមនុស្សយើងគ្រប់គ្នាជាពិសេសអ្នកដែលមានប្តីមានប្រពន្ធមានកូនតែចាំដៃគ្នាហើយខំរកស៊ីដើម្បីអីយើងដើម្បីឲ្យមានអីមានសម្រាប់ទុកណាណាទុកសម្រាប់កូនខ្លួនយើងនឹងឯងប្រសិនបើខំរកស៊ីមានបានមែនក៏ប៉ុន្តែអត់មានកូនមកក្រោកតើញោមមានកម្លាំងរត់ទៅឬក៏អត់អាញោមពេលរាំងក្រោកมันមានកម្លាំងទេញោមដោយសារអីថាដឹងខំធ្វើអីបើកូនមកក្រោកស្នងតម្លែងអត់បានអញ្ចឹងបាអាត្មាធ្លាប់ឮធ្លាប់ឃើញក្រុមគ្រួសារខ្លះអាយុតែជាងប្រពន្ធប្តី50ជាងដល់អត់កូនទីបំផុតបែកបាក់គ្នាហើយឡានធំធំឡានដឹកជែងដឹកអីហ្នឹងធំធំលក់ចង្ការមិនខ្វះដល់អត់កូនយកក្មួយមកអញ្ចឹងការហើយក៏អត់ទេទៅគ្នាគេទៅឯងនេះអត់ម្ល៉េះទីបំផុតបែកបាក់គ្នាអញ្ចឹងគេថាប្តីប្រពន្ធបង្ការហើយអត់មានកូនគេថាមានផ្ទះតែផ្ទះហ្នឹងក៏ទេអត់មានមនុស្សនៅហើយមូលហេតុអីបានជាអត់កូនមូលហេតុបើនិយាយតាមធម៌គេថាអ្នកនឹងឯងស្នោឧទាកូនអាយល់អត់អ្នកនឹងឯងគឺថាធ្វើតោបាណាទៅបាត់ហ្នឹងវាអញ្ចឹងណាយល់អាហ្នឹងដល់គ្នាតោតោបាណាទៅបាត់អីកាប់សម្លាប់គេអីអញ្ចឹងទៅហើយបើនិយាយនៃធម៌មួយយ៉ាងទៀតគេថាបានជាអត់កូនមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនបានជាអត់កូនបានជាអត់ញាតិគេថាចេះធ្វើបុណ្យធ្វើតែគ្នាឯងធ្វើតែក្រុមគ្រួសារឯងធ្វើតែឯងតែមិនប្រមូលអ្នកដទៃអាហ្នឹងមានហើយប៉ុន្តែរកកូនមកក្រោកគ្មានទេនោះណាហើយឬក៏មួយយ៉ាងទៀតគេថាខ្លះទៀតប្រមូលតែគេប៉ុន្តែខ្លួនឯងអត់ធ្វើសោះអាហ្នឹងយ៉ាប់ជាងគេតាអាចារ្យហ្នឹងមកអណ្ណបាយនិយាយពីថាបើកភ្នែកឡើងមិនតន់ទេអនាគតជាតិមានអ្នកមកជំនុំនិយាយតាមគ្នានៅមុខផ្ទះនឹងពេញប៉ុណ្ណោះមកគាំចាក់បទុយលេខអត់បានហ្នឹងអូមកគាំហូបបាញ់ឆាវអត់បានហ្នឹងដោយសារអីដោយសារទៅអត់ចេះធ្វើបុណ្យប្រពូលតែខ្លួនឯងមិនធ្វើអញ្ចឹងបានថាដូចជាមេត្តាបៃតានេះទៅផ្ដល់កំណើតទៅបកើតកូនមកហើយមិនលែងចោលដោយសាប់ដោយធៀបទេអណ្ណរកាកូនមកហើយនឹងគុណកលៃណាចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាតម្រង់ចិត្តកូនទាំងអស់ស្រឡាញ់កូនណាអាត្មាធ្លាប់សួរញោមញោមដែរគេមានកូនគេមានកូនមួយពីរនឹងសួរមិនញោមអាត្មាសួរមិនញោមឯងដល់ពេលមានកូនមានអីចឹងប្តីហើយកូនញោមឯងស្រឡាញ់មួយណាចឹងតែប្តីទៅងាប់ណាទៅខ្ញុំកណាយកកូនណែគាត់ណាទៅជាយកកូនទៅវិញតែអត់ស្រឡាញ់ប្តីទេប៉ុន្តែចិត្តមកអត់ថាអញ្ចឹងប៉ុន្តែចិត្តស្រឡាញ់ប៉ុន្តែមិនដល់កូនទេណាមិនស្រឡាញ់ដល់កូនទេអញ្ចឹងទឹកចិត្តម្ដាយហ្នឹងគឺខ្លាំងកន្លែងហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ស្រឡាញ់ដូចគ្នាទៅប៉ុន្តែឪពុកគាត់មិនបានបាក់បីបងក្នុងស្និទ្ធស្នាលដូចជាម្ដាយតែគាត់ខំរកស៊ីចិញ្ចឹមទៅធ្វើខ្ញុំគេណែនោះណែនោះមកបានលុយបានកាក់អីអញ្ចឹងឲ្យកូនចឹងទៅហើយម្ដាយនេះនៅចិត្តស្និទ្ធជាមួយកូនបីបាច់ថែរក្សាកូនហើយតម្រង់ចិត្តកូនម៉ែឪនឹងចឹងបានកក់មានគុណធ្ងន់កន្លែងហ្នឹងហើយដែលថាអបរមាណគុណគុណប្រមាណមិនបានរាប់មិនអស់មិនហើយនោះ
đời xa ta mình khó là phi ca người hót nhóm con tao mình kết cầm rai mà riêng phi con này bà dân thôi nhóm cái cầm dân trong ban ấy phi kia này chẳng bè này nhỏ tại con dân bà ca mà hãy nhóm tay lấy nè bè con nông tôi đã đặt lờ lâu nữa bài gì vui à bà học chữ luôn tôi cuốn chẳng anh con mạnh vô à đây cũng có chữ luôn mùi bà học tôi liên cuốn con mà xa thấy cho bà chọn tên tên ấy mau chữ luôn bà học ấy đặt tôi xin xoay đây ý mầm hơn quá nên dễ lên dễ sai chứ đâu ta xin anh nhé cái đấy bắt bơ mà hay tay đó cũng còn cho bà học bụi tự cuốn nghĩa trên tất quan không lên bụi đó là à cho nó đâu xin anh nhà tay như ông kinh mà à lâu mai mình à lâu con mình hiện tại mai chắc nấu gì nuôi con cũng học bài bài mai về quán bánh pru con trai chơi cái đề bạc chơi mẹ mình mệt mẹ mình mệt bà mẹ ba đây chỉ bằng tủ anh vậy lên vậy sao ấy này vậy thôi đột lên mình sẽ đặt ở nguyên tên dù nó quá đấy đã biết tao con luôn cái nên chẳng à cứ thả tất chất con nó cứ thả việc muốn chẳng ai tầm rau côn mong nó sẽ bay chơi về chẳng đó là côn pin tầm lo pin tầm mong à mà sầm rap sang sai sang đô la và tình ao côn đây ta mấy côn vô thay những cụ mang cái pẹ ai chẳng nhung pẹ ai chẳng ta thằng mai hay ông pẹ tuổi sky quan ba đi vẫn sao bay chơi toàn ông khác pẹ ai làm chim lên bay chọn cái chiếc nào thì vẫn là thoại cùng lúc cả đấy chọn tay lên tầm tầm đọc chứ cũng thoại cùng luôn thôi thầy mới bánh chương đâu này vậy mà nó thơ sau tiếp cảm lương trên mê tên mà nó thơ đấy nó đang chân này thầy khao áo coi chân mai âu đi bánh dê đi ầu vẫn lên bạc thì khỏi kỳ bằng nào hay vẫn mơ tôi bàn ta nó còn cú hơn là con ở trên không ai đấy con sẽ tạm vui sam sắp một thi phải ăn cho nên một tô coi trong bà thầy yên tâm cô tam con trong ban ở nên ban con thắng là nó trong đồ tam con mai ông có tam con trong cuốn bộ tài trong ban mà hai thay mình sắp vô một quân lại thành ban à con cuốn cuốn cả trong màu một cái tha chào nó bà long chân tha mình hiền tình yêu đấy lúc gây mê tên mà đóng từ đây nè cái này như lương quân ở chân nè một tô con trong ba ma ná con tầm râu thẩm mai ông ấy chỉ từ lúc mà làm xa xong là ông cho ông ạc cũng phải tra hết tay cũng sẽ mang đi rô loan đôi cho ông bánh phục thăng à, mai ông cực này mai với kẹt mũ cố quả chất chất khỏe nạn tăng dân á đấy tao ơi chỉ nà sky pro hình năng bà nà mai ông ốc mà ốc đi đấy đồng bay con nói cho con cũng thế à mấy cỏ on đấy on mà mấy ông mai ngon đấy con khăn nó ôi trời rắc on chương lôn của tiến mơ lôn mà mới tăng bị tội mà đòi bà nế tay một lại mai ông đi nà đầu đầu tập này đời xa tổ quay à nà bong lui đời xa tới có hoa mô tô đời xa tới tao nhiên cao nhiên mà xung miền tới trong ban nhà na ban long trang tha thứ mà đấy sầm nang hết làm như vậy tay mê lắm em vô lo ấy miền con cái cọt tao mà hơi đó sầm nang hết chứ mình hòa mà ra đấy biết chạy hồ thì anh tay ấy sợ bài chết đấy nhưng sợ bài chết đấy thằng cái đấy chẳng bàn thà thật má mình bên thà mình trong sợ bài thế nhưng mà đi sắp chia cửa liều viêm còn là sông nhung sắp còn phân đỏ sông nhung sắp cái càng nó ngày vô đọc một phần sông nhung sắp ấy chạy những cái con là phép dễ hưởng kế lên trên đấy đi nhung đi kì gì mà nói ai chơi như cái gì chơi này dùng ai chơi như ạt mang chính ok
ើទេចូលប្រមាណអ្នកហ្នឹងបានកើទេបើតាមពេលទៅហើយមិនទៅជួលប្រមាណទេបើតាមមើលមុខនេះធ្វើសោយសោយសบายសบายហ្នឹងមិនទៅវិញរួចតាំងពីដំណប់ជើងលោកតាមទៅតាប៉ាក់មានយោម៉ាតែមិនយោម៉ាក់នោះយោម៉ាក់ហ្នឹងអត់ស្មានដល់លោកទេលោកមិនដឹងមកណាចឹងបានថាមកវត្តហ្នឹងសុំញោមសក់ចឹងមែនយល់ពូម៉ាហ្នឹងវាធ្លាប់ពូហើយបើសក់តែមុនហ្នឹងហើយអាត្មាហ្នឹងកាលនៅបសក់តែឆ្កែចន់បោកក៏ញាក់បានមកជុំដែរហើយឬក៏រំជំនឿហ្នឹងមកយើងរំមកជ្រៀងលេខ1កាលនៅជ្រៀងនៅរៀងណាដល់ពេលហើយអបាក់ឌូឌូឌូគេមកលេខវត្តតែព្រឺគុនតោះសក់បាក់គេចាក់រងហើយសក់ចេះកត់តាំងម៉ែសុំម៉ែអញសិនណាដល់ទៅសុំយកហ្នឹងអត់ទេយើងមិនតង់ឲ្យសឹកឯងពីពូបងប្អូនយើងនៅច្រើនណាមិនតង់បានការបានអីអីអស់ចឹងហើយសឹកមកចង់កល់នេះឯងកូនដល់តែស្ដាប់ពាក្យគាត់ទៅជាគិតចាណាទៅក៏ម្យ៉ាងចឹងទៅបានទៅគេទៅប្រមូលទៀតមកសុំទៀតគិតចង់គិតដើមគិតអាចារ្យបណ្ដោយគិតថាបើសុំយកសឹកយកឲ្យសឹកឥឡូវបើច្រឡប់ពូហិញពូមកឆ្អែតបងនិយាយចាំបងតើពូមកឆ្អែតមែនទេតើទៅទេនៅខេត24ខេត្តក្រុងមកសល់ព្រះវិហារមួយតាន់បានទៅប៉ុន្តែគេមិនទៅបន់ផ្កាគេទេនៅហ្នឹងពីរដងអត់បានទៅវាជាប់ប្រវល់បើនៅខេត្តហ្នឹងមួយមិនតាន់បានទៅហើយដល់ឡាពេលគេអាអ្នកយកប្រព័ន្ធហ្នឹងវាយកប្រព័ន្ធយកប្រព័ន្ធវាការហើយរងស្អាតហ្នឹងស្អាតមកណាពេលមុខក៏ពីទៅពីទៅក៏បងឡានកាត់អញ្ចឹងដែរអត់ទៅមកអនុយកគាត់សັບប្រឹកគាត់ថាឲ្យម៉ែវាជួលគាត់គេដល់ស្អាតមកដល់ការឲ្យកូនពីម៉ែចាក់ងោដល់ហូចហើយវាឃើញអាស្មាថតគ្រូហ្នឹងទៅលេងថតទៅលេងថតវាមើលមើលថាខុសចិត្តអស់លីងគុំអើយបើស្ទឹងជាកណាមិនគ្រូសັບកណាទៅបានដល់លេងស្គាល់គេស្គាល់ឯងដល់លក្ខណៈគ្រូសັບយកប្រព័ន្ធមានកូនងាប់ទៅស្រែប្រព័ន្ធវាដូចជំទាវហើយដល់វាដល់ស្រែខ្មៅឡើងហ្នឹងអាស្មាតែអានហ្នឹងឯងឈួតហ៎អញស្ដាប់តាមអញហើយបើនៅពូងអស់នេះក៏អត់អស់នេះយំទៅមើលនេះណាណាចឹងបានថាញោមប៉ានេះថានិស័យថាបានអើថាគេវាមានគូព្រេងគូអីគេចឹងណាដោយមហាថាឯនេះលោកនៅប្រជពចិត្តហាហើយនេះបើតាមអាត្មារត់នោះទៅជាយោចំសពខោគេអនរាយកម្មន្តបរណាបើតាមមើលគូព្រេងលោកងាប់តាំងពី20ឆ្នាំមុនអាយចាំបានទេអូសាប់អបាយស្ទុះរ៉េចឹងបានថាប្រកេនពូឲ្យលោកស្គូមកជីវិតនឹងទៅកុំទៅណាទៅណីអីឯឡងចាំថានេះมันអាចសន្និមត់បានទេពីព្រោះគ្នាវានៅក្មេងត្រូវការរវណាកូនអញ្ចឹងដែរអាយចាំបើសិនជាបានមកបានកល់ទៅឡងចាំថាអញ្ចឹងបើពូមកលោកបានស្អីបន្តពូទៅចឹងយើងសាប់មកយកកូនពីរមកលេងចោលពោះវិញទៅមកយើងតែកំណត់មកស្អាតមកទេមកស្ងាញ់អើយហ្នឹងហ្នឹងវាចឹងណាយកហ្នឹងគិតគឺថាទឹកស្អាតចឹងហ្មងគឺថាសាប់ទៅវិញមិនយល់ទេអ្នកក្រពីព្រោះយើងវាខ្លាចក្រខ្លាយផ្ទះ10000ទៅដល់50000ដល់សុខចិត្តយកអ្នកមានការឲ្យដេស៊ីតា2ឆ្នាំវាក្រទាំងអស់គ្នាហ្នឹងអានឹងលេងនេះអត់មានជួបបោះតែវាទេអាមិនបានលេងនេះទេបើអត់អីស៊ីទៅហើយគេទៅតែគេយើងទៅតែកំណត់ស្អាតទៅមកចាំបែរនឹងយកមកណាណាណានិយាយចំនិយាយឡើងបាយអូហូអីបងចាយតិចកំសាញ់មេបាទអីបើតាមមកមេមិនឲ្យអីចាំចាំឥឡូវនេះខ្ញុំកណ្ដាកណ្ដាប្រកែកអញ្ចឹងថាអញ្ចឹងទេគុណមេត្តាបៃតាហ្នឹងគឺធ្ងន់អញ្ចឹងហើយគុណហ្នឹងរាប់មិនបានប្រមាណទាំងអស់ទេគុណច្រើនមកណាបើគាត់ថាគុណចាំត្រូវចាំត្រូវយល់យើងទាំងអស់គ្នាសមគុណមេត្តាបៃតាមួយរួចហ្នឹងប៉ុន្តែត្រូវចិញ្ចឹមយកចិត្តទុកដាក់កត់អញ្ចឹងណាញោមណាតែកុំឲ្យថាកត់ប្រប៉ាក់ចិត្តអីអញ្ចឹងទៅដូចស្មាគិតតាំងចិត្តខ្លួនឯងថាมันបានឲ្យស្អីម៉ែអ៊ំសុំតាកុំបំផ្លាញម៉ែអ៊ំតាមចិត្តទៅប្រហែលឡងចឹងថាបានតាមចិត្តទៅប៉ុណ្្នឹងបានក៏ថាបើមិនជួជោគជួចែកកុំយកជើងរៀនទៅអាឯងយ៉ាងនេះ
chai tao lui mai chai rồi lui ốp bắt thôi mai ông tức này thì nè sọc nó còn miếng đấy mình ngon lắm bạn đỏ một lốt thưa thòng đa thưa đứng ọt xong thưa đứng thưa đứng thưa cô con ọt miếng xong tao có thật là của bạn với chai bạn mơ đấy vẫn chúng nó là má dùng anh cân một con đấy ngon đọt là riêng đấy mà tất nhiên là mà rôi vẫn đấy ngon luôn những cái mới nhu mà vẫn nâng tập miền này nay sẽ bố sẽ bài chết thế nhu là đòi chân tớ là chỉ vật dương cố nhận có chứ nhưng miền ca băng bài to su dương mình có bóng bóng đồ ca to su đi ở trong này nay cái sai kỳ dung ở chỉ vì sao trong tớ lại to nâng nhạc lạc kỳ than nhạc bố sắp tớ nhạc rõ công nhạc rõ công nhạc miền bằng cụ tỉ à mấy bạn cô đã co cho chất tu đòi xa tệ bờ nâu và do ọt bên AC đó cua số bộ AC này à nè dễ cua tầm hòa nè mình thò mà đá thì dễ bỏ học nông Facebook tiêu rồi và thằng bạn ấy cô nè miền cua cô nè biết cái khoa ấy đọc cua mẹ có đó có bị ọt AC đó các bạn tôi muốn dễ cua cua nên anh ấy thì dây thả tệ tốt với đường đi sáng và thả bản với mình bên anh ấy sọc sọc kia tập vui chân cú nẹ khó mà là nó mà cú ổ hay chân anh ấy hướng đi sáng bỏ kê ổ bạn đi sáng thọc miệng bị bọc và chia bị môn máu nên đấy đồ nhiệt nhôm nó miệng đi sáng với bạn mà chụp lòng chăn thai chứ xong xa dây chiếc con cú kể bỏ ông nó hóc rồi thả bạn chụp nê dây khó ọc miệng mới nhờ đi nhé nếu xa xa quá mà dùng thì vẫn biết bọc bắt kia mà lo bọc nên nên là xa ta thọc thì muốn bạc thọc thôi con chung thế mà không có chung thế bọc nạ tên tên hà thai mơ bốc tà nụ thái chồng mơ nụ thái nó mà nụ thái nung mà mấy nụ chẳng ban thai nhiều người anh đến kẹo tô mà đừng bị sai hay bòi dương thì gì mình mênh ọt tê ở đứa cô nhạc miên buông tay về bàn tay chúng cá cô nạc miên khlác với tôi là cài lên lại ấy vẫn không? À nhiên cao nhưng mà số chôn cũng phạm to mà khai vẫn nó bàn thì ông cô nó bu ấy cô nó bu nó bền lo chia sấy dù ta ổn hiện sấy cả đâu sao toàn bu hiện bu nên là mấy bàn chứ chôn cũng bay to đấy ấy giờ mấy bàn một bu xù mài xù nhốn cho ta bà đau một cái tên đấy không mẹ này vô tao phải lại ổn có lúc mà lâu đi xong vô ổn một bu đấy mai ông bà đào cao hơn lắm ai mà ơi luôn bà đào mà đâu cổ mà chẳng à lò chia trong trống vô nhau luôn từ vô bà cô chú chủ vô nhau luôn chồng về thì mình nên giờ sẽ ai thì cứ lòng gan thả mọt bà đây đấy mình bị mọt xa thế đấy à là bò na trong trống mình chơi vô nhau luôn cổ mà na bà đào sáng thì cô chú bà đào của đứa nào nó to bà cao em không ấy lên mai ông bà đau ông chết đấy ông phải một thứ sam xong đấy còn ông về luôn dọc nhà hoang đi con ấy tụi bà đau bây giờ mấy tụi mai ông về bà cao kiểu sao còn à kia hay còn chân mình chỉ mang đau à kia nào lo một bên sạt thiên chưa lá bà kia thưa con luôn à nó bằng áo đã à kia cho con mau về ấy thôi bôi luôn làm lại mau vậy mà nấu thương tay á à tia trăm trống mà dương nguyên sạch thiếp tia mò đó tia chơ đó nhiều lúc một cái lông nó máu á rồi anh ấy tia không cho co tục chẳng lại cho nó phun kê à vô tao nè ơi vô cái lông vô cái lông ơ đủ chết mà cái thơ đừng đủ không chết lại cho nó lại bọt liền á bà nằm một cái lông ai thì thơ lôi đâu à là tiêu mà thai thì vẫn ớt đấy mà thai nó nhẹ đột nếu đó chẳng bà thầm mà còn nọ à bê lùi bóng tê xa na tê lùi à thầm mà chẳng ngon lắm bà lâu con sọ phẩm mà mẫu mà lên trên đặt thế tê tê mây này tê bằng môi bằng bơ rồi khóa cả lại đặt cái thái đạo là mơ ta lo mơ bao nhiêu sẽ đợi anh đâu có bài màu cái tê sá bên ta không đồng hồ cái gì ta không đồng hồ bên ta chơi cái đầu có tám đầu lơ bên ăn chung đầu lơ phải ăn kể tê nó cho với ăn chung cả cha pin nó ao nên nó bật máu làm máu à cha nó cũng đồ bắn
ตาตาออกนี่ก็บ้านยายเพลินไอ้ยายตาเมื่อนั้นก็เอาบุ๊กเอาบุ๊กข้างหงเอาตอนลงบุ๊กลงไปบุ๊กทีนี้เมาบุญชุบพวกมันเต้นเต้นจะกึศให้บอกเวลาเมาไอ้ใจดังลงตามนะจะกึศจังแต่นะยังก็ต้องดูแบบซ้อมยังต้องเธอเอาซ้อมซ้อมกอดมาเยี่ยจังประมาณน้องเราเลยเยี่ยงอัดมาจังเยี่ยท่าอึ้งขมเอาแต่ตัวขมเอาแต่อาณาตัวบังตาเขยเต้นชอบชงลงไม่ได้ยังไม่ลงเต้นบุ๋ยขมเอาไอ้บังเนี่ยสตาร์ทลงเขาเนี่ยลงเขาเนี่ยแล้วรุกรุกกอดเนี่ยลงเขาเนี่ยแล้วผมมาแล้วพี่ตัดตาดูเลยก็บังขมเอาแล้วอาณาช่วยบังมองหัวตัวน้องเชื่อเขยพี่มาตอบบังไอ้ยังยัยเอาเด็กอ้อมลืมชั้นเนี่ยสตาร์ทหน่อยเขาเอาลงเต็มเลยจังเน่าเต็มเยี่ยงมันตักออกมาต้องอะไรเลยเพี้ยนเลยโดยอัดซ่อมซ่อมเธอจังกินทานตอนมาเขยเต็มกระไปกระไปไม่กระไปมันชุ่มชุ่มอ้าหล่อเมื่อวานจังเลิศเลิศแบบมาตักมันอ่านึกคลายจองงอปนเลยตอนเนี่ยหมูก็กันกระไปไม่กรูงัวได้ไอ้เจ้าไอ้มอคลาทุ่มคลำไหนดูมันแจ้งเป็นละมอนนะไอ้ปังไอ้ปังอาจารย์ต้องคุยเอามือจะต้องล็อกชื่อก้อนตะขอบคุณนี่ยัยเอาสมองของก็มาหลับปิ้มนอนยัยหลับปิ้มก็เรื่องการนะนี่ยังยัยยัยอ๋อคุณจังเออเรื่องขอตรงเทียนหมดมาทีนี่นั่งจังนะโยมนั่งไอ้ปัดได้บ้านได้ยังกันนะเจอรูปปัดได้บ้านได้หาทายนั่งคุยดูขอนปลามองนะคุยน้องต่อสิ้นซอสโยมมาต่อจังต้องเอียนได้นะไอ้มาโยมโยมมองนี่มันยิงทำมันยิงเตาปานมอเตอร์ตัวลมนี่ดอกมอเตอร์มาสะอาดสะอาดมองมาโยมปานโมกิบข้าวข้าวดูโยมดีเลยบุกข้าวข้าวเสร็จแล้วซองลุยเลยโยมทำได้ไอ้ยายกลายเป็นโมหิวครีมมาบางจะแปะลุยอมกาไอ้ยายดูวันก็เถ้าวะมาโชว์ดวงตรีอ่างโยมจังนั่นไงได้สอบมายังเรื่องเนี้ยเมียเนี้ยรอเกมเบอร์ต่างหกสื่อประทามโมหิวฮาเองหาเหมือนกันเนี่ยเมียนะแบบว่าหาได้บางเมียนมาเรียนเลยตัวสูงก็บางบานหาโยมเต้ปัดตักไปอยู่เพลียอันนั้นก็หาได้บางเมียนมาเรียนเลยนั่นนักพอดได้บางนั่งเทอมไปที่นั่นนั่นไงโยมนี่ไอ้สัตว์เนี่ยทุ่งเนี่ยเทียเต้ใส่กอดใส่ไตไอ้กันเนี่ยโยมนี่ตัดเต้มองก็ไม่ตัดเก๋ตัดเนี้ยเลยโยมนี่ไอ้ก็เป็นสายก็โยมนี่มันสายตายก็ปีมันปันปันนาในโยดูวันไอ้แปะสาวๆก็ยังสะดุ้งสลับอยู่ต่อบ้านจ้ะไปโยล้อออกมาเกยโลไปหายไปโยมเป็นบ้านเต้ไอ้โยมไอ้เป็นตาเคยแกะสลับตรงเป็นโยกสายตายเท่าเลยจะทำเป็นบ้านเต้โยล้อมาเกยโลกูเธอคนเธอเตี้ยก่อสร้างก่อนน้อยนี่นั่นไงนั่นจะเห็นใจอ่อนโยมสบายจะคุยกับบ้านโยมอาละเตะเจ็ดเตะเตะอ่อนโคตรชันต้องไอ้มาแท้ก็ทำเตะอ่อนโคตรชันหรอเนาะบ่ได้จะท้าดิคุณเอวหวังโบยตายก็ขอโทษทายก็ทายโยมก็ชันทายได้ทายนั่งเราดิยังกันนะเจ้ารุ่งสุดใต้บันนี้ให้โอเคมาหาท้ายช่วยสุดใต้ให้เบอร์ชอไอ้ที่สู้มาจ้ะเบอร์บอลสู้มันเช็คก็สู้มาจ้ะนั่งโซมราตันเดนิบอลโซมาโบตันดีจุดคือกันนะมันบานสุดใต้มันจะลงชั้นท่าสุดใต้นึกสุดใต้เดี๋ยวมาหุบติดอันนั้นนะไอ้ออยลงจันทาต้องไปเรื่องนะมุ่งมาพบเรียนสัตว์ทางหรือเกี่ยวกิจกรรมแบบพิธีบนเด็กตัวอยู่ได้บนของหลวงปู่ไม้น้ำนะตรงอิสระเฉลี่ยพรามเตมหาเถระอารมณ์บนครูของหลวงปู่ไปชนะนิดยอมแต่นะมันปางมือชูเตะหรืออ่อนหนึ่ง
còn tai còn đời thà à lương đài phụ bay chân nam cái đấy bay chân nam cái đấy mà rồi thế ngay cái đấy còn phần thế ngay cái đấy bao giờ này về người sẽ đáp cứ kẹt cái nào người bật kia từng ho cái đấy cứ dương thưa đồng bay ở tư chun tàu đó con tàu cá này chun tai ban lẹn lộn liên tục càng lộn càng một từng ho nè chân thế cả ta tập cách rước tập cách đại sủng khăn câu trao pro sợi cu con bay pro rô cu con bay thưa tu niệm ti là bao nhiệt nhôm chỉ câu trang trâu pro rô thưa chỉ mối nhạc miền côn nước cứ biểu miền pram nhôm á phần át má mình bạch lên trên pram thế còn để lớn ai chẳng nói ti pram để lông sầm tai thật tia khả năng anu bát ti sợ tết ư tia khả năng anu bát tia xà mi bà sân chìa con nâng miên chỉ quất dương chỉnh chấm bay bay tha là xa con đòi bay tự nôn chỉnh nay tay sai của bò đầu viên bay hoi buôn hoi luôn bị cho ai chân tàu nên bay cả nhà buôn cả nhà chân tàu chơi thôi chơi và kêu chơi chun con tàu đó là con sạp tàu dương chun hoặc ai mình bán miên tay thôi chỉ mui và xong tè cả nhà nó bật tiên nó đứt cả xong cả ta tè cả nhà tiếng đại dương thưa và kêu tăng cho chúng phù sóng hay ở tư của chúng của sáu chúng tập đoàn phê tại chốn nè đại bàn ngàn lộn với tổ càng lộn khẳng lộn chắc ca của rút ca thưa rút trang bách trong để thưa ta mà dẫn lộn là miệng sầu đầm bay xùm rai to của phụ nhiên đại bàn ngàn lộn với tổ càng lộn khẳng lộn lộn hãy nhận miệng sầu đi sao còn mang chúng phù tài và sống và đăng ký hạt cạc đại chỉ nhận trô trung xùm quốc ca xa dạng hình tư xôn bay tay lục dây lục ta đấy một bài sát đại chỉ dây chỉ ta đã cọt bàn vào chỗ rùm nâng cọt miền sau pram cái đây sau cũng bay cái đây ao để cọt miền sau nâng ai bỏ để sau sáng bỏ cho mình tay mình thu mình lưới sau bay thì dừng chun sạ xong và đẹp miền bay tận nôm chừng đây và bỏ vào biển tây xanh mà em à bay chun con ai ở từ sau đó ra và nó còn ai dây cla ta cla xong sau xong từ mò ta ai trên đầu với nhà mai trương luôn còn vô à mai trương đi về chỗ anh đang mình mềm tê dùng nữa cái đấy dù vậy xong sao còn mang pram nam á xong mang pram bà na bà ta mấy anh tâm ý này đưa cái thả thả tam thế đấy bà na tệ bà ta về lại mà đi anh lên bà na tệ bà na về lại mà đi ở dây khác mình bà na tệ bà ta lên ta na còn ta na về lại mà đi biết không tay nữa anh đây là phe anh dối thầy dây sô chân trâu đấy không chồng na khả na không thấu anh phe lên bạc can nữa đồng số ba hay đồng tiết đấy gì ngồi đấy đấy chúng ta thằng biển tham mà đa đấy sọt liệp nam đấy chẳng mang thai nhiều mà anh đây là phe lọt miền sơn miền tiếng có bị bị bạc à lương thôi tiếng ta mà dạy nè miền sau trang bách trâu thì thôi chỉ muốn là miền sau để dạy ông bí lương nên vì miền là cặp phát để dạy tao sẵn khách nào là văn và tâm mà nó cứ bà hãy cho chân đây hô vực nhưng mà nam đang bàn nâu cha nó đây xong xài ở tây hơi thầu tử vinh còn đang hề mưa sân chọn thà chứ chọn thà ở chọn chân bái chọn chân xoay hay là khuất chọn tử vinh nhưng bà hãy chìa tao đấu tao lại ấy tao bái chứ cùi từ xa từ bài cái nó từ tây nó quay trên pram lô đó mà bọc tên nó mặc lô đó đã từng mài ai hồ là ham sẽ phù cái ham cái đầm bên trên đấy nên là bắt ngay anh mới nhôm đi hết đây có họ mà đang tao tẩy đi nhôm xong sai hơi mà xịn đi một chút và không chút tập đây là hết không anh ngọt bọn kế bên bọn khao chứ nhưng mà anh thuộc này của hôn rồi anh ngọt lại đi thôi thẩm thẩu chứ mà nàng cái thật yên yên là nó thật đôi còn bốn chứ không ta còn bốn mà nó không tha đấy có hai phi sĩ á ủa mà lấy đó chứ à còn là có ai được đặc biệt của thuyền vẫn nghe chừng thì thấy mừng xin biết bọn đẹp tiền nhiều lắm à tôi nghe bị sáng ở nghe bị miền là cạp phải nếu bị miền là cạp phải nếu nước miền bị miến hay miền là hà tự bàn tay sọt với cô cần đọc cái ở miền sầm thị phồn phệ đấy ấy vẫn đấy còn thôi đồng na đó khơi bị miền khơi cái xã kêu chưa đó khơi miền mình bất đắc nó ao khơi từng một cái hình như vậy cả, ở bên đây nó xuống cho mấy niên miền miền sa ba miền
อาหารหกจุกไอ้หล่อไอ้จอมไอ้ก็มันเอาคืนคืนถ้าบางที่มันเอาคืนคืนพวกยมกราคายอาไม่มาในกราคายคือไปออกเนียงเขาเนียงอ้าวอาเมียนสมุนไปไอ้เนียงเพื่อการไอ้บางที่จะจำในบริษัทต่อเมียนการบอกเวรนั่นอยู่มั้งในบริเมียนอากาศแปลกนั้นแต่เนียงนั่งเมียนอาหารเมียนไอ้บริโภคสัตว์อาหารตึ๊บได้ซาเนียงนั้นหลับดักบ้าตะเกียงปีเขาหม่องដែលនាងនឹងអក្រាកាយអត់មានសម្លៀកបំពាក់មកពីនាងនឹងលួចសម្រាប់ថោអាវគេណែអាលួចសម្រាប់ថោអាវគេហ្នឹងណាបំពេញនាងនឹងមិនសម្រាប់ទេនាងនឹងពីមុនលក់ស្រាទាំងនេះលក់ស្រាណាបើនិយាយរឿងហ្នឹងទេមើលថាអ្នកលក់ម្ដងនេះទេណាប្រាប់ទៅហើយប្រាប់ទៀតបែរណាបើនិយាយអ្នកម្ដងនេះនិយាយក្នុងរឿងហ្នឹងយើងអ្នកលក់ស្រាដល់នាងនឹងលក់ស្រាអ្នកហូបស្រានឹងផឹកហាលាបិតគេថានៅញ៉ែអ្នកលក់ហ្នឹងនៅនឹងនៅចុងនៅឡើងនៅចុះនៅឡើងកំតោណាតើនាងខំអូយខំអីផឹកស្រាឲ្យមិនតោផឹកស្រាមិនតោខំដល់សង្វឹងមែនទេខំនាងនឹងខំលក់ស្រាខោអាសង្វឹងហ្នឹងស្រាខោឲ្យចោលឲ្យឯងធ្វើចឹងទៀតអានោះភ្ញាក់ឡើងជុំអីណាខំបាត់តោណាអស់ហ្នឹងមានអីក្តោបក្តាយរត់ទៅបាត់តោយកអ្នកបាបកម្មទៅនឹងធ្វើឲ្យនាងនឹងឃើញអត់មានសម្លៀកបំពាក់ដោយសារតែតូចអញ្ចឹងហើយបានពេលនេះនឹងអណិតខុសសុខឲ្យមកបណ្ដាគាត់នាងនឹងទទួលអលែងវារំពេចហើយបាននាងនឹងថាបើចង់ឲ្យខ្ញុំបានសូមបរោះសូមគាត់អញ្ចឹងពេលនេះឯងឲ្យទៅអ្នកណាដែលជាអ្នកមានសិលជួយអ្នកមានសិលបានសម្រេចដល់ខ្ញុំហើយទើបមកឲ្យខ្ញុំទៅខ្ញុំអាចទទួលបានចិត្តក្នុងសុពលនឹងមានអបាសោកម្នាក់មុននឹងគាត់ចុះសុពលនឹងដែរគាត់បានរកសមាធិសល់5អញ្ចឹងគាត់ទៅជួងសុពតមកបដាប់ទៅដល់បរិសហ្នឹងឲ្យទៅទៅសម្រាប់ដល់នាងហ្នឹងមានសម្លៀកបំពាក់ត្រង់ត្រូវដូចគេឯងដែរឃើញទេអញ្ចឹងបានថាចាំបាច់មែនទេត្រូវតែធ្វើជាមួយលោកនឹងមានសោកដើម្បីសម្រាប់ផលទៀនផលបុណ្យដល់ញាតិរបស់យើងដែលស្លាប់ខ្ញុំកណាចូលរួមប្រមាណប៉ុណ្ណេះទេបើកើតមើលទៅមួយម៉ោងហ្នឹងបាច់ទេបាច់អីទៀតទេមហាថាអើយបាច់ទេបាច់អីទៀតអាយាយតាបបនេះសុបាយចិត្តអស់ហើយណាស់ណាឥឡូវប៉ុណ្ណេះបានណាខ្ញុំបណ្ដាជួបរូបឆ្លើយមកប្រមាណប៉ុណ្ណេះលើលោកខ្លងខាតនាមេតាបំពេញមិនថានេះបាយសួរទៀតទេអេវ៉ាន់ហ្មងទៅសុននិមន្តជ្រាបជ្រាបថាពុកមកកាន់ណាស់ណាចូលក៏លោកសំតាទៅវិញនឹងចប់ហើយមិនចប់ផ្សំអមៃរមូលទីផលកាលាទីធម្មទានឬទានរបស់នេះពុទ្ធសុសោទូទៅដល់បានសក់4ហើយបានវិការជុំហុកត្រូវទាំងតែយកវិការទៅទៅសម្ដានទៅបានបាក់បាយទេថាលកានលោកធម្មហើយសូមវិការជឿនឹងពុទ្ធផលក្រោយពីអស់លោកបានជួលហើយសូមឲ្យវិញ្ញាណខាងរបស់អ្នកក្នុងនោះទុតិយប្រិសន្ធិកើតទៅជាគុំគុំឲ្យឲ្យពុទ្ធទេស្រីសុខាមហាវិសាលកើតមានដល់កូនចៅក៏ដូចជាលោកអាចារ្យដែលបានជឿរៀបចំចាត់ចែងចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យរបស់គ្នាឲ្យជួនព្រះស្បង្គោប្រកបដោយពុទ្ធពរទាំង4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈ8ទៀតលើទៀតទៀត